Orikukurira eburuuru ahabw'ekyanga kya Burengye-bw'eizooba, Robert Baine, abaire nabuganaho abarikukurira eby'oburuuru aha rurengo rw'amagomborora n'emiruka omu disiturikiti ya Rubirizi. Rubirizi is a hard to reach area so in previous activities these supervisors have been getting allowances equivalent to those people who are not in hard to reach. At least they should cater for hard to reach areas like these supervisors can get more allowances bigger than what they have been getting. We are getting a problem. Itwe nk'omu learning sites waza kubona omuntu ashomire nka senior four, it is a war. Haza ku orikuba wamubwine ahabw'esente nyingi eziri omu myaro, waza kugaruka kuza kumugambira waremirwe wakyerererwe kumusasura buriya obusente obu obuturikukora obwitu obu orikumanya obw'ahansi okwe, waza garuka kumwaporokinga ngu aije agaruke akukorere omurimo akugambira ati gyenda ogwekore ahabw'okuba timukusasura. Baine agizire ngu miriyoni 312 ezi minisiture erikuheereza ekitongore eky'eby'oburuuru okushomesa abanya Uganda okwetooroora eihanga ryona ni nkye munonga. Eky'okureeberaho, okuza kwegyesa abantu omu byanga byabo, noyetenga resources, noyetenga obutabo, information, noyetenga audio visual equipment. Noyetenga megaphones, noyetenga emizindaaro. Nikitukwataho kutwara that same message tukagiheereza abantu tukabeegyesa bakamanya ebirikukwata aha Electoral Commission bakeeyongyera kwega kumanya kihango Electoral Commission nikimanyisa ki. Disiturikiti ya Rubirizi eine amagomborora 11 n'emiruka 53 kandi ahaingi eby'oburuuru nibakitunga okuteganisibwa okukora kurungi emirimo yaabo. Omu gandi makuru, abazaire bashabirwe kufayo munonga ahabw'eby'obwegyese by'abaana baabo baaba nibenda kumaraho obutabanguko bw'omu maka. Ebi n'ebindi bigambirwe owayesimbire aha buny'ishengyero aha bw'Igara East, Dan Mugarura Karukiiko obu abaire ari omu hururu y'okurambura amashomero g'Igara East ga purayimare omu Rubumbiire. Kimwe aha biriyo nibyita amashomero gaitu ninga shi ebirikureetera gataakora gye ninga kuguma aha standard, kimwe omuri byo ni Abaana baitu obutafiibwaho bazaire mbwenu kutaheebwa ebikumara. Abazaire tureke kureeba abashomesa okashusha oti omushomesa niwe arikwija kumara n'omwana obwire bwingi munonga haza kikamanyisa ngu itwe twebwe responsibilities ezaitu omuka ezishemereire kuba nitugira tuta omwana yaaba nayenda entanda tumutebeekanise gye. Abazaire tibakahikiriize emyoga yaabo so nikyo ndikubaheera message egi ngu omwana kuza kuhika ebizaamu ninga kushoma kurungi Naayetaaga omuzaire. Abeegi bahairwe ebirabo bitari bimwe na bimwe kandi beehanangiriziibwe okureka kuta amaani omu bitarikubayamba. Nikinshasha kushanga ngu nituza kuhika nka aha PLE ori ow'ekyamushanju oriyo nooza kubuuzibwa okashanga ngu oine oine enda ninga ori waabaire omukazi. Nikyo obaire nooreebera nintambura njwaire yunifoomu erikushusha nk'ey'abaana kwenda ngu abaana mbateekemu omuhimbo batakagira ngu oku bari itwe tikwo twabaire turi. Nimbateekamu omuhimbo, mba-insipayaringa, mbateekamu amaani. Amagomborora nka Kyizooba, Kyabugimbi, Bumbiire hamwe na Ibare nigo gaganyiirwe omu nteekateeka egi kandi ehururu egi nekigyenda omu maisho. Gashakwa Aiden Bataringaya na Onesmus Ndyanabo.